KAK sei halo verifikasaun no auditoria rikusoin husi deklarante sira hamutuk 6000 resin. Liuhusi konferénsia ba imprensa, Adjuntu Prevensaun Sensibilizasaun KAK informa, bazeia ba Lei númeru 7/2020, kona-ba medidas prevensaun no kombate korrupsaun, Komisaun Antikorrupsaun sei halo verifikasaun no auditoria rikusoin ba deklarante hamutuk 6000 resin, husi tinan 2025 to'o tinan 2027. Objetivu husi verifikasaun no auditoria rikusoin ne'e atu deteta no prevene konflitu interese, no monitoriza variasaun rikeza ne'ebé aumenta signifikativu no la ho justifikasaun ba patrimóniu husi ema ne'ebé sujeita ba deklarasaun. Ne'e mós verifikasaun husi autoridade kompetente nu'udar obrigatóriu. Abranje ba deklarasaun hotu no realiza iha kada tinan rua dala ida. Nune'e iha 2026 ba to'o 2027, autoridade sei foku ba atividade verifikasaun ba iha terrenu. Nune'e bele hetan deskobrimentu sira sobre rejistu deklarasaun ne'ebé hato'o tiha ona, ba verifika loloos iha terrenu kona-ba dadus hotu-hotu ne'ebé hato'o tiha ona mai autoridade. Hanesan autoridade ne'ebé sei halo servisu prinsipál, simu deklarasaun, halo verifikasaun no auditoria ba deklarasaun, ba dadus deklarasaun rendimentus bem intereses. Inklui mós aplikasaun sansaun infrasaun sira ne'ebé mak komete husi deklarante sira. Implementasaun husi lei ne'e mak obrigasaun husi ema hotu ne'ebé mak ezerse funsaun públika no membru sira husi uma-kain atu deklara sira-nia rendimentu, sasán no interese sira. Nune'e fasilita Estadu atu deteta no prevene konflitu intereses, no monitoriza ho efisiente liután variasaun rikusoin oioin. Atu identifika aumenta ne'ebé signifikativu no ne'ebé la iha justifikasaun iha deklarasaun sira-nia patrimóniu. Adjuntu Prevensaun Sensibilizasaun ne'e mós informa, KAK sei rekolla informasaun ba autoridade husi deklarante tuir rikusoin ne'ebé rejistu. Sira rikusoin ne'ebé sira tau tiha ona rejistu ne'e tuir duni ida-ne'e ka lae. Ou sira keta iha hela, por ezemplu, ema ida iha kareta rua tolu, maibé dala ruma deklara ida de'it, seluk la deklara. Iha plantasaun dala ruma haat lima, ne'e deklara ida de'it, seluk la deklara. Uma rua tolu bele deklara ida de'it, seluk la deklara. Ida-ne'e mak objetivu ida atu ekipa tun bá para halo verifikasaun loloos ba ida-ne'e, i la'ós ba de'it ida-ne'e, maibé mós sei halo konsultasaun ba iha autoridade sira iha ne'ebá, ema sira iha ne'ebá, atu husu tuir informasaun sira sobre deklarasaun. Tuir dadus jerál ba deklarasaun rendimentu bens no interese hamutuk 23000. Juliana Maria, GMN.